Poème d'amour pour la Saint-Valentin. Chapitre 1. Les premières étincelles. 1. Le regard qui commence tout. Je ne sais pas à quel moment exact. Ton regard a franchi la frontière. Il n'a pas frappé à la porte. Il a simplement allumé quelque chose. Comme une lampe qu'on croyait cassée. Et qui, soudain, éclaire. Ce n'était pas un grand moment. Pas de musique, pas de cinéma. Pas de phrase parfaite. Juste toi. Et cette seconde étrange. Où mon corps a compris avant mon esprit. Ton regard n'a pas demandé la permission. Il n'a pas pris, il n'a pas jugé, il a reconnu, et cette reconnaissance m'a désarmé, parce qu'elle n'avait rien à prouver. J'ai senti mes pensées reculer, comme des soldats fatigués. Mes peurs ont cessé d'expliquer, mes raisons ont cessé de défendre. Et pour la première fois depuis longtemps, je n'ai pas eu besoin d'être brillant, j'ai eu besoin d'être vrai. Dans tes yeux, il y avait une promesse silencieuse. Tu peux respirer ici. Alors j'ai respiré, et je me suis rendu compte que je vivais souvent en apnée. Ton regard a fait une chose simple. Il a ralenti le monde. Les bruits sont devenus lointains. Les urgences ont perdu leur couronne. Les masques ont glissé, sans qu'on ait à les arracher. C'est ça, le début. Pas une déclaration, pas un serment, un regard qui remet les choses à leur place. Toi, devant moi, et le reste, derrière. Je ne te dis pas que ce regard a tout réglé. Je te dis qu'il a tout ouvert. Qu'il a créé, en une seconde, un espace où je pouvais tomber sans honte, et me relever sans jouer. Depuis, je cherche parfois ce premier instant. Comme on cherche une étoile précise, dans un ciel trop grand. Et pourtant, je sais, je n'ai pas besoin de le retrouver. Car il continue quand tu me regardes. Sans chercher à corriger, il continue quand tu me vois. Même quand je me cache. Il continue quand tu poses tes yeux sur moi. Et que je redeviens simple. Comme un homme qui rentre chez lui. Si l'amour commence quelque part, je crois qu'il commence là. Dans ce regard qui ne réclame rien. Mais qui dit tout. Dans cette lumière silencieuse. Qui murmure, je te vois. 1.2 Le vertige du premier, nous. Avant toi, je vivais au singulier. Je faisais mes plans, mes preuves, mes routes. Comme si l'existence était une affaire personnelle. Un dossier à tenir, un rôle à jouer correctement. Je disais, sans y penser. Comme une armure. Comme une habitude. Comme une petite île. Qui se débrouille avec la marée. Puis il y a eu ce moment. Pas forcément spectaculaire. Où nos deux vies ont cessé de se frôler. Pour commencer à se rejoindre. Et soudain, un mot est arrivé. Petit, presque banal, mais chargé comme un tremblement de terre. Nous, je me souviens de la sensation exacte. Un mélange d'élan et de peur. Comme se pencher au bord d'un balcon. Et sentir le vide appeler. Non pour tomber, mais pour apprendre à voler. Dire, nous, ce n'est pas seulement additionner deux personnes. C'est déplacer le centre. C'est accepter que l'on ne décide plus seul. Que l'on ne rêve plus en solitaire. Que l'on ne souffre plus en cachette. Le « nous » a un poids. Il engage. Il exige une place pour l'autre. Dans les phrases, dans les jours, dans les projets, dans les silences aussi. Au début, j'ai eu le vertige. Parce qu'un « nous », c'est aussi renoncer à certaines sorties de secours. C'est dire, je vais rester, même quand ce sera difficile. C'est accepter d'être vu, vraiment, avec mes contradictions, mes manques, mes angles. Mais ce vertige avait une beauté. Il prouvait que ce n'était pas un jeu. Qu'on ne se contentait pas de se plaire. Qu'on commençait à se choisir. Le premier « nous », c'est quand tu dis « on », sans t'en rendre compte. On mange quoi ce soir? On part quand? On va y arriver. Et derrière ces phrases ordinaires, il y a une révolution discrète. L'autre est devenu une évidence. Je me suis surpris à penser pour deux. Non par devoir, mais parce que ton existence avait commencé à compter dans ma tête. Comme un battement supplémentaire. Et j'ai compris quelque chose. Le « nous » n'efface pas le « je ». Il le rend plus vrai. Parce qu'il ne suffit plus de se raconter. Il faut apprendre à être fiable, à être juste, à être doux, à être présent. Le « nous » te fait grandir vite. Il te donne des responsabilités, qui ne ressemblent pas à des chaînes, mais à des racines. Alors oui, il y a le vertige. Ce léger tremblement, quand on réalise que l'on peut perdre, que l'on peut blesser, que l'on peut être blessé. Mais il y a aussi cette force rare. La sensation d'avoir un allié. Un vrai, quelqu'un qui ne te regarde pas passer, mais qui marche avec toi. Le premier « nous », c'est une porte qui se ferme doucement derrière toi, et une autre qui s'ouvre devant. Celle d'une vie moins solitaire, plus exigeante, mais infiniment plus pleine. Et si j'ai eu le vertige, mon amour, c'est parce que j'ai compris que je n'étais plus au bord de quelque chose. J'étais au début de nous. 1.3 L'attente heureuse. Il y a des attentes qui fatiguent, celles qui comptent les minutes, comme on compte les défauts d'un jour trop long. Et puis il y a celle-ci, l'attente qui réchauffe, l'attente qui sourit toute seule, l'attente heureuse. Depuis toi, j'ai appris que le manque peut être doux, qu'il peut devenir une preuve. Non pas d'un vide, mais d'une présence si forte, qu'elle continue même quand tu n'es pas là.
J'attends ton message, comme on attend la première gorgée d'eau. Après une marche au soleil. Sans dramatiser, sans exiger, juste avec cette certitude simple. Que cela fera du bien. Il suffit d'un signe, une vibration, ton prénom qui s'affiche, et mon esprit, qui s'agitait, se range comme un enfant, à qui l'on dit, c'est bon, je suis là. Ce qui est étrange, c'est que l'attente n'est pas immobile. Pendant que je t'attends, je te parle dans ma tête. Je te raconte ma journée avant de la raconter. Je prépare des phrases, puis je les oublie, parce que je préfère te dire la vérité, plutôt qu'une version bien présentée. Je t'attends aussi, dans les choses minuscules, une place vide sur un canapé, une tasse de trop, un morceau de musique qui me ramène à toi, sans même demander mon avis. Et au fond, cette attente n'a rien de triste. Quand je sais que tu vas venir, même si ce n'est pas, tout de suite, même si ce n'est pas, maintenant. Parce que l'amour, le vrai, ne vit pas dans l'urgence. Il vit dans la confiance. Je ne t'attends pas, comme on attend une réparation. Je ne t'attends pas, comme on attend un sauvetage. Je t'attends, comme on attend une lumière familière. Dans une rue qu'on connaît par cœur. Il y a des soirs où l'attente s'étire, où le silence devient trop large. Alors je fais ce que je fais avec tout ce qui compte. Je prends soin de ma patience. Je prends soin de mon regard sur toi. Je refuse de transformer le manque en reproche déguisé, car je sais, tu n'es pas une notification. Tu es une personne, et l'amour, ce n'est pas d'obtenir, c'est d'accueillir. Quand enfin tu réponds, le monde reprend sa taille normale. Je ne gagne pas un message. Je retrouve un lien, et dans ce simple retour, je sens quelque chose de précieux. La joie d'être choisi, l'attente heureuse, c'est ça, un espace entre toi et moi, qui n'est pas un vide, mais un fil tendu, un fil qui dit, je suis là, je pense à toi, je n'ai pas besoin de te posséder, pour t'aimer, et quand tu arrives, même par une phrase courte, même par un, tu vas bien? Je comprends que l'amour ne se mesure pas au nombre de mots, mais à la façon dont un seul mot peut apaiser tout un cœur. Chapitre 2, dire, je t'aime, autrement. 2. Les mots simples, les mots vrais. Il y a des phrases qui cherchent à impressionner, des déclarations qui veulent briller, des discours qui s'habillent de beaux mots, pour cacher qu'ils n'osent pas être sincères. Et puis il y a l'amour. L'amour n'a pas besoin d'effets, il a besoin de vérité. Je t'aime. 3 mots, rien d'extraordinaire, et pourtant tout l'essentiel. Je t'aime, ce n'est pas une poésie compliquée. C'est une phrase qui tient debout, même quand on est fatigué. C'est une phrase qui reste. Quand le charme retombe, quand la journée a été lourde, quand on n'a plus l'énergie de faire semblant. Je t'aime, ce n'est pas une promesse de perfection. C'est une décision humble, celle de te choisir, sans te demander d'être autre. Les mots simples ont une force rare. Ils ne trichent pas, ils ne donnent pas l'illusion. Ils donnent une direction. Quand je te dis, je t'aime, je ne te dis pas seulement, tu me plais, ou, tu me rassures, ou, tu m'apportes quelque chose. Je te dis, je te reconnais, je te respecte, je te veux bien, je suis là, et je découvre que les mots les plus vrais ne sont pas toujours les plus grands. Souvent, ce sont les plus concrets. Tu as mangé? Tu veux que je m'occupe de ça? Je te raccompagne, je suis fier de toi. Ça va aller, on va trouver. Ces phrases-là, on les dit sans cérémonie, mais elles construisent un amour solide, comme une maison bien entretenue. Pas spectaculaire, mais fiable. Je crois même que l'amour se reconnaît à ça, à la capacité de parler simple, sans devenir banal, à la capacité de dire vrai, sans faire de bruit, parce que le vrai n'a pas besoin de hurler. Le vrai peut être doux, le vrai peut être discret, le vrai peut tenir dans un regard, ou dans une main posée sur la tienne, quand il n'y a plus rien à expliquer. Je t'aime, ce n'est pas un mot qu'on lance, c'est un mot qu'on prouve, dans la manière de répondre, dans la manière d'écouter, dans la manière de ne pas écraser l'autre. Pour avoir raison, alors je veux te parler avec des mots simples. Pas parce que je manque d'imagination, mais parce que je ne veux pas te perdre. Dans du beau langage, je veux que tu comprennes, immédiatement, sans effort, que tu comptes, que tu es précieux, que tu n'es pas une option, que tu es un choix. Et si un jour, je n'ai plus les mots, si ma bouche se fatigue, si mon esprit se brouille, je veux au moins garder ceci, la phrase la plus simple, la plus nue, la plus vraie, je t'aime, et je veux que ce soit clair, je veux que ce soit juste, je veux que ce soit vécu. 2.2 Les promesses silencieuses. Il existe des promesses qui font du bruit, des promesses dites trop vite, trop fort, comme si le volume remplaçait la solidité. On jure, on promet, on assure. Puis la vie passe, et les mots s'effritent. Et puis il y a les promesses silencieuses, celles qu'on ne prononce pas toujours, mais qu'on tient, celles qui n'ont pas besoin de scène, parce qu'elles se prouvent dans le quotidien. Je ne te promets pas l'impossible. Je ne te promets pas un ciel sans orage, ni des semaines sans fatigue, ni une histoire sans conflit. Je te promets mieux que ça. Je te promets ma façon d'être. Quand la vie se complique, je te promets de ne pas faire de ton cœur
Un endroit où tu marches sur la pointe des pieds. Je te promets de ne pas t'aimer. À condition que tu sois facile. Je te promets de ne pas te punir. Par le silence, la froideur, ou la menace de partir. Je te promets de ne pas confondre. L'amour et le pouvoir. Je te promets l'écoute réelle. Pas celle qui attend son tour pour répondre. Mais celle qui cherche à comprendre. Même quand ça dérange. Je te promets de ne pas réduire tes émotions. À un problème à résoudre vite. Ou à une exagération à corriger. Je te promets de respecter ton rythme. Tes besoins, tes limites. De te laisser de l'air. Car aimer, ce n'est pas serrer fort. C'est tenir sans étouffer. Je te promets de faire attention aux détails. Parce que les détails sont la forme visible. Du soin. Remplir une bouteille d'eau sans qu'on demande. Penser à toi dans les courses. Te couvrir quand tu t'endors. Te dire, je suis là. Sans te demander d'être joyeuse pour le mériter. Je te promets de rester digne. Quand je suis en colère. De ne pas utiliser les mots comme des armes. De ne pas salir ce qui nous relie. Juste pour gagner un instant. Je te promets de préférer la paix durable à la victoire rapide. Je te promets aussi de te parler vrai. Pas de demi-mensonge pour éviter un malaise. Pas de jeu pour te faire réagir. Pas de jalousie fabriquée pour me rassurer. Je te promets une honnêteté qui ne blesse pas, mais qui clarifie. Je te promets de te choisir dans les jours ordinaires, car c'est là que l'amour se mesure. Les grands gestes impressionnent, mais les petits gestes tiennent. Et si un jour je faiblis, si je me ferme, si je me trompe, je te promets de revenir, de reconnaître, de réparer, parce que l'amour n'est pas l'absence d'erreur, c'est la présence de la responsabilité. Il y a enfin une promesse, que je n'écris pas sur du papier, que je ne grave pas dans de grandes phrases, mais que je garde dans mes actes. Te faire du bien, pas seulement te faire plaisir. Te faire du bien, que tu te sentes plus en sécurité avec moi, qu'avec tes doutes, que tu te sentes respecté, écouté, considéré. Voilà mes promesses silencieuses, elles ne cherchent pas à briller, elles cherchent à durer. Et si tu veux une preuve, elle est simple. Regarde mes gestes, c'est là que je te promets. 2.3 L'amour au quotidien. On parle souvent de l'amour, comme d'un sommet, un grand moment, une grande phrase, un choc, une évidence, une promesse. Mais la vérité, c'est que l'amour se joue surtout en bas, sur le terrain ordinaire, là où personne n'applaudit. L'amour au quotidien, c'est quand on se lève avec la tête lourde, et qu'on choisit quand même d'être doux. C'est quand on est pressé, et qu'on prend 5 secondes pour demander, ça va vraiment? C'est une addition de gestes simples, qui, mis bout à bout, font une vie habitable. Je t'aime dans le banal, dans la cuisine, dans la poussière sur la table, dans les courses à faire, dans les mails, dans les « on n'a plus de pain », dans les heures où le monde est trop pratique pour être romantique. Je t'aime quand tu es jolie, bien sûr, mais je t'aime surtout quand tu n'essaies plus de l'être, quand tu es en pyjama, les cheveux en bataille, le visage sérieux, et cette vérité sur toi, que la mise en scène ne peut pas inventer. L'amour au quotidien, c'est apprendre les détails. Tes silences qui signifient « j'ai besoin d'espace ». Tes soupirs qui signifient « j'ai besoin d'aide ». Tes sourires qui signifient « merci ». Même quand tu ne dis rien. C'est aussi accepter qu'on ne se comprend pas immédiatement, que parfois on se rate, qu'on parle avec fatigue, qu'on écoute avec impatience, qu'on répond trop vite. Mais l'amour au quotidien, c'est revenir vers l'autre, sans humiliation, sans tribunal, sans comptabilité. C'est dire « j'ai été dur, je me suis fermé, je n'ai pas compris, explique-moi ». C'est une humilité concrète, une manière de ne pas laisser les petites blessures s'infecter. L'amour au quotidien, c'est aussi le respect dans les détails. Ne pas se moquer de ce qui fait mal. Ne pas minimiser les peurs. Ne pas utiliser les secrets comme des armes. C'est protéger l'autre, même quand il n'est pas là. Parler de lui avec loyauté. Ne pas l'exposer, pour se soulager. C'est faire équipe, pas dans les grands projets seulement, mais dans les micro-choses. Porter ensemble les sacs, se répartir la fatigue, être deux contre le chaos. Et puis il y a l'invisible. Cette attention silencieuse, qui change tout. Quand tu remarques que je suis tendu, avant même que je le dise. Quand je devine que tu es triste, et que je ne te force pas à sourire. Quand on sait s'offrir une présence, sans solution. L'amour au quotidien, ce n'est pas l'intensité permanente. C'est la constance. C'est le fait de ne pas disparaître intérieurement. Quand l'autre a besoin de toi. C'est rire ensemble, pour éviter que la vie devienne trop sérieuse. C'est se toucher en passant. Comme un rappel, je suis là. C'est s'embrasser, même quand ce n'est pas le moment. Juste pour ne pas oublier que nous sommes encore nous. Et si tu me demandes ce que je veux vraiment avec toi, la réponse est simple. Je ne veux pas seulement des feux d'artifice. Je veux une paix vivante. Un amour qui ne s'épuise pas à se prouver, mais qui se nourrit de ce que nous faisons chaque jour, car c'est là que l'amour devient grand. Quand il devient une habitude choisie, quand il s'inscrit dans le réel, quand il tient dans une journée normale, sans s'éteindre. Et si un jour,
Nous n'avons plus d'énergie pour les grands mots. Je veux que notre quotidien parle pour nous. Qu'il dit, sans cérémonie. On s'aime. Chapitre 3, Corps et âme. 3.1 La douceur des peaux. Il y a une vérité que l'on comprend avec les mains. Une vérité sans débat, sans théorie. Qui ne passe pas par la tête, mais par la peau. Ta peau n'est pas seulement une matière. C'est une présence. Un territoire vivant. Une frontière douce. Où je viens sans conquérir. Où je m'approche sans prendre. Où je touche sans posséder. Je me suis longtemps méfié du contact. Comme si la tendresse était un risque. Comme si se laisser aller, c'était donner trop de pouvoir. Puis tu es arrivé, avec ta manière simple d'être là. Et j'ai compris, la douceur n'est pas une faiblesse. C'est une sécurité. Quand je pose ma main sur toi, je ne cherche pas à déclencher un feu. Pas toujours. Parfois je cherche juste à te dire. Je te sens, tu es réel, je suis avec toi. La peau parle. Elle dit la fatigue avant les mots. Elle dit la peur avant les aveux. Elle dit la joie avant les rires. Elle se tend, elle frissonne. Elle se détend comme un soupir. Elle est la vérité du corps. Quand le mental fabrique des histoires. Et la douceur, cette douceur-là, c'est un langage complet. Il y a le creux du cou, où l'on se dépose, les épaules où l'on pose le poids, le dos où l'on apaise des journées trop pleines. Il y a la paume, cette petite planète, où deux vies se reconnaissent, sans expliquer quoi que ce soit. Je pourrais décrire ton corps, comme un poème classique, mais je préfère le dire autrement. Ton corps me rassure, pas parce qu'il est parfait, mais parce qu'il est toi, parce qu'il porte ton histoire, ton humeur du jour, tes saisons, tes fragilités, et cette beauté rare, d'être vivant. La douceur des peaux, c'est aussi une manière de respecter. Ne pas brusquer, ne pas forcer, ne pas réclamer, c'est demander sans poser de pression. C'est écouter le moindre recul. C'est comprendre que l'intime se mérite à chaque fois. Il y a des caresses qui ne veulent rien obtenir. Elles veulent seulement donner. Elles disent, je te veux bien, je te protège, tu peux te reposer sur moi. Et il y a des nuits où la peau devient une maison, où l'on se colle, comme deux êtres qui ont trop donné au monde, et qui retrouvent enfin un endroit simple, où l'on peut se taire sans se perdre. Je crois que l'amour adulte se voit là, dans la manière dont on touche l'autre. Quand personne ne regarde, dans la délicatesse, dans l'attention, dans la lenteur quand il faut, dans l'ardeur quand elle est partagée. Ta peau, mon amour, m'apprend une chose essentielle. On n'aime pas seulement avec des idées, on aime avec une présence, avec une patience, avec un soin. Et quand je te serre contre moi, je ne cherche pas un instant parfait. Je cherche ce que ton corps me donne. Sans parler, la preuve qu'on peut être proche. Sans se perdre, la preuve qu'on peut être deux. Et rester en paix. La douceur des peaux, c'est la tendresse rendue visible. Et je crois que c'est l'une des plus belles formes de « je t'aime », celle qui se dit sans mots, et qui se comprend entièrement. 3.2 La fièvre et la tendresse. Il y a deux façons d'aimer, et les deux peuvent cohabiter, dans le même battement de cœur. La fièvre, et la tendresse. La fièvre, c'est l'élan. Ce moment où le corps répond, avant qu'on ait le temps de réfléchir. C'est le désir qui monte, comme une vague trop sûre d'elle, qui ne demande pas la permission, qui te prend la main, et t'emmène ailleurs. La tendresse, elle, ne te vole pas. Elle te rend, elle te remet à toi-même. Elle ne cherche pas l'instant spectaculaire. Elle cherche la sécurité, ce lieu où l'on peut être fragile, sans se sentir petit. Avec toi, j'ai compris que ces deux forces ne s'opposent pas, elles se complètent. La fièvre prouve que l'on se veut. La tendresse prouve que l'on se respecte. Il y a des baisers qui ont le goût de la faim, et d'autres qui ont le goût du soin. Et parfois, dans le même baiser, on sent les deux, le feu qui s'allume, et la main qui rassure. Ta présence a ce pouvoir rare. Me troubler, sans m'abîmer, me faire perdre mes repères, sans me faire perdre confiance. Tu es une tempête, qui ne détruit pas la maison, une chaleur, qui ne brûle pas la peau. La fièvre, avec toi, n'est pas une urgence, elle n'est pas une conquête. Elle est un accord, elle est une danse, où chacun écoute l'autre, où l'on avance, en s'observant, en se respectant, en se répondant. Et la tendresse est ce qui reste. Quand la fièvre retombe, elle ne diminue pas le désir. Elle le rend humain, elle lui donne une profondeur, une douceur qui dit, tu n'es pas un objet de plaisir. Tu es une personne que j'aime. Il y a des soirs où l'on a besoin de feu, pour oublier la fatigue du monde, pour retrouver la vie dans le corps, pour se rappeler qu'on est encore capable de se vouloir intensément. Et il y a des soirs où l'on a besoin de calme, d'un front contre un front, d'un souffle contre un souffle, d'une présence qui ne réclame rien, qui ne demande pas de performance, juste de l'être. J'aime cette alternance, cette intelligence du lien, qui sait quand brûler, et quand bercer, car l'amour ne se résume pas à l'excitation, ni à la douceur, il est la capacité de passer de l'un à l'autre, sans trahir. La fièvre sans tendresse devient un vide bruyant, la tendresse sans fièvre devient parfois une amitié triste.
Mais ensemble, elles font quelque chose de rare. Un amour complet, vivant, profond. Alors je te veux, avec cette fièvre, qui me rend plus vrai, et avec cette tendresse, qui me rend meilleur. Je veux t'aimer, comme on allume un feu, et comme on soigne une blessure. Je veux te désirer, sans te réduire. Je veux te prendre, sans te posséder. Et si je devais résumer ce que tu es pour moi, tu es ce trouble qui respecte, ce feu qui protège, cette douceur qui ose. Tu es la fièvre, et tu es la tendresse. Et c'est pour ça que je te reconnais, comme une évidence. 3.3 L'intime comme maison. Il existe des lieux où l'on se montre, et d'autres où l'on se dépose. Le monde réclame souvent une version solide de nous. Celle qui avance, qui gère, qui maîtrise. Celle qui sourit même quand ça fatigue. Avec toi, j'ai découvert un endroit différent. Un endroit qui n'est pas une pièce, pas une adresse, pas un décor. Un endroit fait de confiance. Et cet endroit, c'est l'intime. L'intime, ce n'est pas seulement la peau. Ce n'est pas seulement le lit. Ce n'est pas seulement la proximité physique. L'intime, c'est la permission d'être vrai, sans avoir peur d'être moins aimable. C'est pouvoir dire, je ne vais pas bien, sans se sentir coupable. C'est pouvoir avouer, j'ai peur, sans se sentir faible. C'est pouvoir être maladroit, sans être puni. Avec toi, l'intime est devenu une maison. Pas une maison parfaite, pas une maison de magazine, mais une maison vivante, où il y a du désordre parfois, où il y a des journées sans grâce, où il y a des silences qui ne sont pas des menaces. Juste des repos. Dans cette maison, je n'ai pas besoin de me défendre. Je n'ai pas besoin d'expliquer chaque émotion. Comme si je passais un examen. Je peux juste être là. Et tu peux être là. Et c'est suffisant. Je crois que l'amour adulte se reconnaît à ça, à la sécurité intérieure, qu'il installe dans le lien. Pas la sécurité qui endort, mais celle qui autorise, celle qui te dit, tu peux être toi, ici. Je te regarde, et je sens que je peux tomber le masque. Je sens que je peux être simple. Pas simple, dans le sens banal. Simple dans le sens essentiel. Sans posture, sans théâtre, sans stratégie. Il y a une beauté particulière. Dans les moments où personne ne nous voit. Quand on parle à voix basse. Quand on se raconte des choses inutiles. Juste parce qu'on aime entendre l'autre vivre. Quand on partage un silence. Et qu'il ne pèse pas. Quand on s'endort sans phrase finale. Sans preuve à donner. L'intime comme maison, c'est aussi un endroit où l'on se répare. Pas parce que l'autre est un médecin. Mais parce que l'autre ne te juge pas. Au moment où tu es le plus fragile. Parce que l'autre reste, et que ce « rester » fait plus que 1000 conseils. Dans cette maison, il y a des règles invisibles. Ne pas humilier, ne pas menacer, ne pas jouer avec la peur de perdre. Il y a une loyauté silencieuse. Protéger ce qui se dit ici. Respecter ce qui se confie ici. Ne pas sortir les vulnérabilités. Comme des armes quand on se dispute. Il y a aussi une joie enfantine. Dans cette maison-là, celle d'être accepté, celle de rire de soi, celle de se sentir aimé. Même quand on n'est pas au top. Et je crois que c'est ça, le vrai luxe. Pas les objets, pas les voyages, pas les grands plans. Le vrai luxe, c'est d'avoir un endroit humain, où l'on peut poser sa tête, sans se méfier. Quand je dis que l'intime est une maison, je ne parle pas seulement de toi. Je parle de nous, de ce que nous construisons. À force de patience, de gestes, de paroles tenues, de pardon, de retour. Une maison ne se bâtit pas en un jour. Elle se bâtit, à chaque fois qu'on écoute au lieu d'attaquer. À chaque fois qu'on explique au lieu de fuir. À chaque fois qu'on revient au lieu de s'éloigner. Alors oui, mon amour, je veux cette maison-là. Je veux un intime où l'on respire, où l'on se respecte, où l'on se désire, où l'on se protège. Et si le monde dehors est parfois brutal, si les jours se froissent, si le temps nous fatigue, je veux qu'on puisse rentrer ici, dans ce lieu sans clé, où ton cœur et le mien se reconnaissent. L'intime comme maison, c'est la plus belle définition de « nous ». Un refuge, pas pour fuir la vie, mais pour la traverser ensemble. Chapitre 4, Distance, manque, fidélité. 4.1 Les kilomètres n'ont pas raison de nous. Les kilomètres ont l'air puissants. Ils s'étalent sur une carte. Ils imposent des heures, des trains, des routes. Ils dressent des obstacles avec des chiffres. Ils font croire que l'amour se mesure à la proximité des corps. Mais les kilomètres ne savent pas ce que c'est qu'un lien. Ils savent compter la distance, pas la fidélité. Ils savent séparer les mains, pas les pensées. Ils savent éloigner les lèvres, pas la présence intérieure. Je pourrais te dire que tu me manques. Et ce serait vrai, mais ce n'est pas seulement un manque. C'est une preuve. La preuve que tu as pris une place réelle. Pas une place de passage. Une place qui reste, même quand tu n'es pas là. Quand tu es loin, je me surprends à te chercher. Dans des choses ridicules. Un parfum dans un couloir. Un rire qui ressemble au tien. Une musique qui me replie sur nous. Et je comprends. Tu n'es pas absente. Tu es déplacée. Tu es ailleurs, mais pas hors de moi. Il y a une forme de proximité que la géographie ne peut pas casser, celle de l'habitude du cœur, celle de penser à toi,
sans effort, comme on respire, celle de te garder en tête. Dans mes décisions, dans mes phrases, dans mes gestes, les kilomètres testent notre patience. C'est vrai, ils tirent sur le fil. Ils les tirent jusqu'au point sensible. Ils créent des malentendus, des horaires qui ne s'alignent pas. Des « tu fais quoi ?» qui deviennent parfois des « tu es où ?» et qui fatiguent. Mais si nous sommes solides, ce n'est pas parce que la distance est facile. C'est parce que nous savons ne pas la laisser inventer des histoires. Car la distance a un piège. Elle rend l'imagination bruyante. Elle te fait remplir les vides. Avec des suppositions, elle te pousse à douter. Quand tu devrais simplement demander. Elle transforme un retard en menace. Un silence en reproche. Une journée chargée en désamour. Alors je te fais une promesse simple. Je ne laisserai pas les kilomètres prendre le contrôle de mon esprit. Je ne leur donnerai pas le droit de salir ce que nous avons construit. Je choisirai la confiance avant les scénarios. Et je veux que tu saches ceci. Tu n'as pas besoin d'être proche pour être importante. Tu es importante même loin. Parce que l'amour n'est pas un lieu. C'est une orientation. Je ne suis pas amoureux de ta présence uniquement. Je suis amoureux de toi. De ta manière d'être. De ce que tu réveilles en moi. De ce que nous devenons ensemble. Quand nous nous retrouvons. Et justement, ces retrouvailles. Elles ont une intensité particulière. Parce que la distance rappelle la valeur. Elle rend le contact plus conscient. Elle fait de l'ordinaire un événement. Quand je te vois après des jours, je ne vois pas seulement un visage. Je vois un retour. Je vois un on qui se reforme. Je vois la preuve que ce qui nous unit n'est pas fragile. Les kilomètres n'ont pas raison de nous. Tant que nous faisons ce que l'amour demande. De la clarté, de la loyauté, de la patience, et ce courage simple, de se choisir même sans se toucher. Ils peuvent prendre du temps. Ils peuvent prendre des trajets. Ils peuvent prendre des soirées. Mais ils ne prendront pas l'essentiel. Parce que l'essentiel, ce n'est pas la distance entre nos corps. C'est la direction de nos cœurs. Et la mienne revient toujours vers toi. 4.2 La présence dans l'absence. Il y a une absence qui vide. Et une absence qui révèle. La tienne ne m'arrache pas à moi-même. Elle me montre où tu es inscrite. Elle trace ton contour, dans les endroits où je ne te voyais pas avant. Quand tu n'es pas là, je découvre que tu restes. Pas en souvenirs figés, pas en images nostalgiques, mais en présence discrète, active. Comme une lumière faible, qui continue d'éclairer une pièce. Même après qu'on a quitté la maison. Je te retrouve dans des détails. Qui n'ont l'air de rien. La place que tu prends sur le canapé. Même quand il est vide. Le verre que je sors par réflexe. Le « tu » qui surgit dans ma tête. Au moment où je m'apprête à dire « je te retrouve dans mon langage. Tu as déplacé mes phrases. Avant, je parlais au présent immédiat. Depuis toi, je parle en horizon. On fera, on verra, on ira. Même loin, tu es dans mon futur. Et ça, aucune distance ne le déplace. Il y a aussi la présence dans l'absence. Quand je fais quelque chose, et que je pense, ça, je veux lui raconter. C'est étrange, cette envie. Elle prouve que l'amour n'est pas seulement un partage de moments, mais un partage de sens. Tu donnes du relief au quotidien. Parce que tu deviens la personne à qui le monde mérite d'être raconté. Parfois, l'absence fait peur. Elle agrandit les silences. Elle donne trop d'espace aux doutes, aux interprétations, aux scénarios. Elle transforme une simple pause en question. Est-ce que je compte autant que je crois? Alors je me rappelle une chose essentielle. L'absence n'est pas un verdict. Elle n'est pas une preuve de froid. Elle est une circonstance. Et la présence réelle, celle qui compte, se mesure à la cohérence, pas à l'immédiateté. Ta présence dans l'absence, je la reconnais quand tu reviens, sans m'abîmer, quand tu expliques au lieu d'attaquer, quand tu dis « désolé » sans détour, quand tu tiens tes promesses, même quand personne ne regarde. C'est là que je comprends. Le lien est vivant. Il ne dépend pas d'une proximité constante. Il dépend d'une fiabilité. Et moi aussi, j'apprends. J'apprends à ne pas remplir le vide. Avec des suppositions. J'apprends à ne pas faire de l'absence une scène de tribunal. J'apprends à te manquer, sans te mettre une dette sur le dos. Car aimer, ce n'est pas posséder la présence de l'autre. C'est respecter sa vie. C'est accepter que l'autre existe. Même quand il n'est pas sous nos yeux. C'est faire confiance au lien. Plutôt qu'à l'angoisse. Il y a une forme de tendresse. Dans la manière dont on se manque. Quand le manque n'est pas une plainte. Mais une preuve d'importance. Quand il ne dit pas, reviens vite sinon je souffre. Mais, je pense à toi, et tu comptes. Et puis il y a cette chose simple. Parfois, tu n'es pas là. Et pourtant je me sens moins seul. Parce que tu as créé en moi une place stable. Une place qui ne disparaît pas. Dès que la porte se ferme. La présence dans l'absence. C'est peut-être ça, au fond. Un lien qui ne s'éteint pas. Quand on cesse de se voir. Un nous qui continue de respirer. À distance. Et quand tu reviens, je comprends que cette présence n'était pas un mirage. Elle était la vérité la plus adulte de l'amour. Celle qui tient, sans surveillance, sans contrôle,
sans bruit. Tu peux être loin, tu peux être occupé, tu peux être silencieuse parfois. Mais si ton cœur reste fidèle au nôtre, alors tu restes là, et moi aussi. 4.3 Revenir l'un à l'autre. On croit parfois que l'amour se mesure à la facilité avec laquelle on reste proche. Mais la vérité, c'est que l'amour se mesure aussi à la manière dont on revient. Parce qu'on s'éloigne, pas toujours physiquement. Parfois on s'éloigne dans la tête, dans l'humeur, dans la fatigue, dans l'orgueil, dans ces journées où l'on n'a plus d'énergie. Pour être délicat, il suffit de peu, un mot de trop, un silence mal compris, une attente déçue, un tu exagères lâché trop vite. Et soudain, on n'est plus deux alliés. On devient deux camps. Revenir l'un à l'autre, c'est refuser cette guerre-là. C'est reconnaître le moment exact où l'on a cessé d'écouter pour commencer à se défendre. C'est admettre que l'on a voulu avoir raison au lieu de vouloir être juste. Revenir, ce n'est pas perdre. C'est choisir ce qui compte. Il y a une grande maturité dans le fait de dire « Je me suis fermé, j'ai eu peur, je n'ai pas su, je suis allé trop loin ». Ces phrases ne sont pas des faiblesses. Ce sont des clés. Elles ouvrent la porte que l'orgueil avait verrouillée. Revenir, c'est aussi apprendre à parler autrement. Pas pour gagner, mais pour se retrouver. Dire « Quand tu as dit ça, j'ai eu mal ». Au lieu de « Tu m'as blessé exprès ». Dire « J'ai besoin de toi ». Au lieu de « Tu n'es jamais là ». Dire « Explique-moi ». Au lieu de « Je te connais, je sais ». Revenir, c'est donner à l'autre la chance d'être compris, plutôt que condamné. Et puis il y a le pardon. Le vrai, pas celui qui efface d'un coup. Pas celui qui sert à passer à autre chose vite. Le pardon qui répare. Celui qui dit « Je n'oublie pas, mais je choisis de ne pas te réduire à ça ». Revenir, c'est poser les armes. Pas parce que tout est réglé, mais parce qu'on refuse de se faire du mal. Pour une seconde de domination, il y a des retours minuscules, qui valent des déclarations. Un message simple, sans pic, sans test. Tu me manques. Une main posée sur l'épaule. Viens, on parle. Une excuse franche, sans justification. Un regard qui dit « Je veux nous retrouver, pas te battre ». Revenir l'un à l'autre, c'est accepter que l'amour n'est pas une ligne droite. C'est une route, avec des virages, des ralentissements, des nids de poules, des jours où l'on conduit mal. Mais tant qu'on revient, on continue. Et il y a une beauté spéciale dans ces retrouvailles après la tension. Parce qu'elles sont plus conscientes, plus lucides. On se retrouve avec moins d'illusions et plus de vérité. On comprend mieux les limites. On apprend les déclencheurs. On repère les pièges habituels. On se dit « Ok, voilà ce qui nous fait déraper. Voilà comment on peut faire autrement ». Revenir, c'est construire une méthode d'amour. Une façon de se réparer, avant que la fissure devienne fracture. Alors oui, mon amour, je veux qu'on revienne. Pas seulement quand c'est confortable. Surtout quand c'est difficile. Je veux qu'on soit ce couple qui ne confond pas colère et rupture. Qui ne transforme pas chaque conflit en menace de fin. Je veux qu'on se donne ce luxe rare, la stabilité émotionnelle, la sécurité de savoir qu'un désaccord ne nous efface pas. Et si un jour on s'éloigne, si l'un de nous se ferme, si la fatigue nous rend dur, je veux que l'on garde cette phrase comme boussole. Je préfère te retrouver que te gagner. Revenir l'un à l'autre, c'est notre compétence la plus précieuse. C'est ce qui fera durer le feu, sans brûler la maison. Et je te le dis clairement, je veux nous, même après l'orage, surtout après l'orage. Chapitre 5, réparer, pardonner, recommencer. 5.1 Quand l'orgueil fatigue l'amour. L'orgueil ne casse pas l'amour d'un coup. Il l'épuise, il le grignote par petites morsures. Dans des scènes banales, dans des phrases rapides, dans des silences qui punissent. L'orgueil, c'est cette voix intérieure, qui préfère avoir raison, plutôt que d'avoir la paix. C'est cette nécessité étrange, de gagner une discussion, comme si l'amour était un sport. Et l'autre, un adversaire. Au début, on ne le voit pas. On croit que c'est du caractère, de la force, une manière de se protéger. Mais l'orgueil n'est pas une protection. C'est une armure qui raye le cœur de l'autre. À chaque contact, quand l'orgueil fatigue l'amour, le couple devient un tribunal. On se parle pour prouver. On écoute pour répondre. On cherche la faille. On collectionne les torts, comme des pièces à conviction. On dit, tu fais toujours ça. Tu ne comprends jamais. C'est toi qui as commencé. Et on ne s'entend plus. Parce qu'on n'est plus dans la relation. On est dans le score. L'orgueil adore le score. Il transforme la vie à deux. En tableau de points. Qui donne plus, qui fait plus, qui souffre plus, qui a le plus raison. Et pendant qu'on compte, l'amour s'assèche. Car l'amour ne se nourrit pas de calcul. Il se nourrit de reconnaissance, de générosité, de cette capacité rare, à dire, je peux me tromper. Il y a une phrase que l'orgueil déteste. Tu as raison. Pas parce que l'autre a forcément raison sur tout, mais parce que parfois, reconnaître un point juste, vaut mieux que gagner une guerre de mots. L'orgueil rend dur, il rend susceptible, il rend paranoïaque, il donne à chaque remarque une intention cachée,
Il transforme une demande simple en accusation, une fatigue en rejet, un silence en mépris. Et l'autre, à force, se protège. Il parle moins, il explique moins, il se ferme pour ne plus se heurter. Ce n'est pas qu'il n'aime plus, c'est qu'il se fatigue. On ne quitte pas toujours par manque d'amour. On quitte parfois par épuisement. Quand l'orgueil domine, on oublie ce que l'on cherche vraiment. On croit chercher la justice, mais on cherche la revanche. On croit chercher la vérité, mais on cherche la supériorité. On croit défendre sa dignité, mais on blesse celle de l'autre. Et c'est là le piège. L'orgueil se déguise en dignité. Il te fait croire que céder, c'est perdre. Alors que céder, parfois, c'est aimer. Il ne s'agit pas de se taire et de subir. Il ne s'agit pas de s'effacer. Il s'agit de choisir ses batailles. Et surtout, de changer d'objectif. L'objectif n'est pas « je veux avoir raison ». L'objectif est « je veux que nous allions bien ». Ce changement-là transforme une dispute. Il te pousse à demander « qu'est-ce que tu as ressenti ?» au lieu de « qu'est-ce que tu as fait ?» Il te pousse à réparer, au lieu de punir. L'orgueil fatigue l'amour, parce qu'il empêche l'intimité, il empêche l'aveu, il empêche la vulnérabilité, il rend tout dangereux. Admettre une peur, admettre un besoin, admettre une fragilité, alors on joue au fort. Et l'amour, lui, a besoin de vrai. Je te le dis sans détour. Si un jour je sens l'orgueil monter en moi, je veux le reconnaître, je veux me rappeler que tu n'es pas l'ennemi, que tu es la personne que j'aime, que si je gagne contre toi, je perds nous. Je veux apprendre l'humilité active, celle qui sait dire « pardon » sans « mais », celle qui sait écouter sans préparer sa défense, celle qui sait s'arrêter au milieu d'une phrase, pour ne pas frapper avec les mots, car l'amour n'a pas besoin d'un vainqueur, il a besoin d'un duo, il a besoin d'une équipe. Et si l'orgueil fatigue l'amour, la tendresse le repose. La tendresse, c'est l'orgueil qui s'assoit, et le cœur qui reprend la parole. Alors je choisis ceci, je préfère être heureux avec toi, que brillant contre toi, je préfère être proche, que supérieur, je préfère réparer, que prouver, parce que l'amour, le vrai, ne se gagne pas, il se protège. 5.2 Pardon, ce mot courageux. Pardon, un mot court, mais lourd comme une porte qu'on pousse. Il ne ressemble pas à une victoire, il ressemble à une baisse de garde. Et c'est pour ça qu'il demande du courage. Parce que demander pardon, ce n'est pas seulement reconnaître une erreur, c'est accepter d'être vu, dans une zone imparfaite de soi. C'est renoncer à l'image, renoncer au « j'avais mes raisons », renoncer au confort de se croire irréprochable. Pardon n'est pas une formule. Ce n'est pas un désolé jeté pour clôturer la scène, ni un mot dit du bout des lèvres, pour éviter une discussion. Le vrai pardon a une texture. Il est précis, il est humble, il est responsable. Il dit « je comprends ce que ça t'a fait ». Pas seulement « je n'ai pas voulu ». Car on peut blesser sans vouloir. Et la blessure, elle, ne disparaît pas, parce que l'intention était bonne. Le pardon commence là, dans la reconnaissance de l'impact. Je te demande pardon, quand je t'ai parlé trop sec, quand j'ai minimisé ce que tu ressentais, quand j'ai laissé mon stress diriger mes mots, quand je t'ai fait porter une tension qui ne venait pas de toi. Et je ne veux pas t'offrir un pardon, à moitié, avec un mais derrière. Je suis désolé, mais tu. Non, le mais annule le geste. Il transforme la réparation en négociation. Le pardon courageux n'est pas un échange, c'est un don de responsabilité. Et pourtant, pardonner aussi est courageux. Parce que pardonner, ce n'est pas oublier, ce n'est pas excuser tout, ce n'est pas dire, c'est acceptable. Pardonner, c'est dire, je refuse que cette faute devienne notre identité. Je refuse que cet instant devienne notre futur. C'est choisir la relation, sans nier la réalité. Le pardon n'efface pas, il réoriente, il pose une question essentielle. Que faisons-nous maintenant ? Pas « qui a le plus tort ?» Pas « qui doit payer ?» Mais « comment on avance sans se détruire ?» Le pardon courageux met fin à la vengeance. Il casse la boucle, où l'on se rend coup pour coup, mot pour mot, silence pour silence. Il dit « je veux réparer, pas punir. Je veux comprendre, pas dominer. Je veux nous sauver, pas avoir raison. » Mais attention, le pardon n'est pas une amnistie automatique. Il ne signifie pas « recommence, je dirai rien ». Le pardon digne garde des limites. Il peut dire « je te pardonne, et je ne veux plus revivre ça ». Il peut demander du changement. Il peut exiger de la cohérence. Car le pardon sans transformation devient une usure, et l'amour ne doit pas devenir un endroit où l'on s'abîme, par habitude. Alors je veux un pardon adulte. Celui qui répare, celui qui apprend, celui qui grandit. Je veux qu'on sache se dire « je suis désolé, je t'ai blessé, je comprends, je ferai autrement ». Et puis le prouver, calmement, dans les jours suivants, dans les moments similaires, quand la tentation de refaire pareil revient. Car là est la vraie preuve. Pas le mot, mais la répétition du geste nouveau. Pardon, ce mot courageux, c'est l'orgueil qui s'agenouille, pour que l'amour se relève. C'est une main tendue, au-dessus d'un fossé,
avant que le fossé devienne un gouffre. Et si je dois choisir entre avoir raison et demander pardon, je veux me rappeler ceci. L'amour n'a pas besoin que je sois parfait, il a besoin que je sois responsable. Alors oui, pardon est courageux. Parce qu'il dit, je t'aime plus que mon ego. 5.3 La seconde chance comme preuve. On croit souvent que l'amour se prouve dans les grands moments, les déclarations, les cadeaux, les promesses, les gestes spectaculaires qui font briller les yeux. Mais l'amour se prouve surtout ailleurs, dans l'endroit le plus difficile, après la faille, après l'erreur, après la blessure, là où l'ego voudrait partir, là où la fierté voudrait punir, là où la peur voudrait se fermer. La seconde chance, quand elle est donnée avec lucidité, n'est pas une faiblesse, c'est une preuve, parce qu'elle dit, je te vois au-delà de ton pire moment, je ne te réduis pas à ce que tu as raté, je crois en ta capacité de faire mieux. Et ça, c'est rare. Ça demande du courage des deux côtés. Pour celui qui donne une seconde chance, il y a un risque évident. Se faire décevoir encore, revivre la même douleur, avoir l'air naïf, se trahir soi-même. Alors une seconde chance n'est pas un oubli. C'est un choix conscient, avec des conditions intérieures, respect, cohérence, transformation. Pour celui qui reçoit une seconde chance, il y a une responsabilité énorme. Ne pas la traiter comme un acquis. Ne pas la confondre avec une impunité. Comprendre que l'autre a ouvert une porte qu'il aurait pu fermer à jamais. La seconde chance devient une preuve quand elle s'accompagne de changements. Pas un changement de discours, un changement de réflexe. Ce n'est pas « je vais faire attention », dit à chaud, c'est « je fais attention ». Dans la situation où d'habitude je dérape, c'est là que tout se joue. Quand l'ancien comportement revient frapper, et que tu choisis autre chose. La seconde chance, c'est le test du réel. C'est la différence entre regret et maturité. Le regret dit « je suis triste d'avoir été pris ». La maturité dit « je comprends, et je corrige ». La seconde chance, c'est aussi une preuve d'amour pour soi. Parce qu'on ne la donne pas en se sacrifiant, on la donne en se respectant. On se dit « je te laisse une place, mais je ne laisserai pas cette place devenir un endroit où je souffre en silence ». Une seconde chance saine ne nie pas la blessure. Elle la nomme, elle la traite, elle met des limites, comme on met des fondations. Car un couple ne se détruit pas seulement par un grand choc, il se détruit par la répétition, par le même mépris, la même négligence, la même violence des mots, la même indifférence. Donner une seconde chance, c'est dire « je refuse la répétition, je veux une nouvelle manière ». Et parfois, cette seconde chance révèle une vérité profonde. Ce n'est pas l'absence de conflit qui fait la solidité d'un amour, c'est la capacité à se transformer ensemble. Il y a une intimité spéciale après une réparation réussie, une intimité plus adulte, moins naïve, plus consciente. On s'aime alors, avec moins d'illusions, mais plus de confiance, parce qu'on a vu l'autre dans ses angles, et qu'on a vu aussi sa capacité à revenir, à reconnaître, à changer. La seconde chance est une preuve. Quand elle devient un tournant, quand elle n'est pas un encore pareil, mais un plus jamais comme ça, quand elle ne sert pas à continuer, mais à recommencer. Recommencer, c'est différent de continuer. Continuer, c'est avancer avec les mêmes fissures. Recommencer, c'est réparer avant de marcher. Alors si je te donne une seconde chance, ou si tu m'en donnes une, je veux qu'elle soit précieuse. Je veux qu'on la respecte. Comme on respecte une vie qu'on sauve. Je veux qu'on s'en serve. Pour devenir plus lucide, plus délicat, plus fiable. Parce qu'au fond, la seconde chance n'est pas une indulgence, c'est une décision commune. On vaut mieux que notre pire version. Et si l'amour se prouve, il se prouve là, dans la capacité à se relever, à se choisir, et à transformer l'erreur en maturité. Chapitre 6, l'amour durable. 6.1 Grandir côte à côte. Grandir, ça fait peur. Pas seulement parce que ça change les choses, mais parce que ça change les gens. Et aimer quelqu'un, c'est accepter une vérité exigeante. L'autre ne restera pas exactement le même. Toi non plus. Beaucoup confondent l'amour et la fixation. Ils veulent garder l'autre tel qu'il était au début, dans la période facile, dans la version lumineuse, dans la saison où tout semblait simple. Mais l'amour réel n'est pas un musée. C'est un organisme vivant. Il bouge, il apprend, il se transforme. Grandir côte à côte, ce n'est pas grandir l'un sur l'autre. Ce n'est pas tirer, pousser, corriger. C'est marcher à la même vitesse quand on peut, et se rejoindre quand on ne peut pas. C'est accepter que tu aies des rêves, qui ne me concernent pas directement, que tu aies des espaces à toi, des silences à toi, des combats intérieurs, que je ne peux pas mener à ta place. Et c'est te soutenir sans te capturer. Je crois que c'est là que beaucoup d'histoires se cassent. Quand l'un commence à grandir, et que l'autre confond ça avec un éloignement. Quand l'évolution devient une menace. Quand l'ambition devient un reproche. Quand la maturité devient une distance. Alors il faut une compétence rare. Se réjouir de l'évolution de l'autre. Sans y voir une trahison.
Grandir côte à côte, c'est apprendre à se parler comme des adultes. Pas pour contrôler, mais pour comprendre. Pas pour limiter, mais pour s'ajuster. C'est se demander, qu'est-ce qui change en toi? Qu'est-ce que tu veux vraiment? Qu'est-ce qui te fait peur en ce moment? Et écouter la réponse, sans la transformer en débat. C'est aussi accepter que l'amour ne soit pas toujours symétrique. Parfois tu vas plus vite. Parfois c'est moi. Parfois l'un est en expansion, pendant que l'autre est en survie. Et ça ne veut pas dire que l'amour baisse. Ça veut dire que la vie est inégale. Et que le couple doit devenir intelligent. Grandir côte à côte, c'est respecter les cycles. Il y a des saisons de construction, des saisons de doute, des saisons de fatigue, des saisons d'élan. Et dans toutes ces saisons, il y a une question qui compte. Est-ce qu'on se choisit encore? Choisir encore, ce n'est pas répéter la première promesse. C'est l'actualiser. C'est dire, je t'aime dans ta nouvelle version. Je t'aime même si tu changes. Je t'aime et je m'adapte. Je t'aime et je te laisse de l'air. Parce qu'un amour qui dure n'est pas un amour qui fige. C'est un amour qui accompagne. Et accompagner, c'est exigeant. Ça demande de mettre de côté la jalousie subtile qu'on peut avoir face à la croissance de l'autre. Cette peur silencieuse. Et si tu devenais trop grand pour moi? Et si tu découvrais un monde où je n'ai plus ma place? La réponse n'est pas de te retenir. La réponse est de grandir aussi. De ne pas faire de toi mon plafond, mais mon horizon. Je ne veux pas être celui qui t'empêche de devenir toi. Je ne veux pas te réduire. Pour me sentir sécurisé, je veux t'aimer d'une manière rare, en te laissant libre, et en restant présent. Grandir côte à côte, c'est bâtir une relation, où chacun peut évoluer, sans perdre le lien, où l'amour n'est pas une prison, mais une base solide, où l'on revient, où l'on se ressource, où l'on se rappelle qui on est, et pourquoi on s'est choisi. Je nous imagine comme ça. Deux personnes qui avancent, parfois essoufflées, parfois lumineuses, mais toujours capables de se retrouver au même endroit. La loyauté, le respect, la tendresse. Et si je devais résumer ce que je veux avec toi, je ne veux pas seulement vieillir ensemble. Je veux grandir, côte à côte, sans se freiner, sans se perdre, avec cette force tranquille de se choisir, dans toutes nos versions. 6.2 Le rire, la meilleure alliance. Il y a des couples qui tiennent par l'habitude, d'autres par la peur de perdre, d'autres encore par la performance. On fait bien, donc on reste. Mais les couples qui durent vraiment ont souvent un secret simple. Ils savent rire ensemble. Pas rire pour fuir les problèmes. Rire pour ne pas se laisser avaler par eux. Rire comme on ouvre une fenêtre dans une pièce trop fermée. Le rire est une alliance. Parce qu'il remet les choses à leur taille. Il dégonfle l'ego. Il casse le sérieux toxique. Qui transforme chaque détail en drame. Chaque remarque en attaque. Chaque différence en menace. Quand on rit, on se rappelle que l'autre n'est pas un ennemi. On se rappelle qu'on est une équipe. On se rappelle la complicité. Cette chose fragile et précieuse. Qui fait qu'on se comprend sans tout expliquer. Ton rire, je l'aime autant que ton visage. Parce qu'il te trahit. Il te révèle. Il montre la personne que tu es. Quand tu ne contrôles plus rien. Spontanée, vivante, vraie. Il y a dans ton rire une forme d'intelligence. Celle qui sait que la vie est absurde parfois. Que tout ne mérite pas une bataille. Que la perfection est un piège. Et que l'amour a besoin d'air. Le rire crée de l'air. Il nous sauve de la rigidité. De cette posture adulte trop crispée. Qui croit qu'être sérieux, c'est être responsable. Alors que souvent, être responsable, c'est justement savoir relâcher. Le rire nous protège aussi. De la rancœur. Parce que la rancœur adore les histoires sombres. Elle s'installe dans les interprétations. Dans les tu fais exprès. Dans les tu es comme ça. Le rire, lui, ouvre une autre lecture. On est fatigué. On s'est mal compris. On peut faire mieux. Il n'excuse pas tout. Mais il désarme beaucoup. Il y a des disputes. Qui auraient pu durer des heures. Et qui se terminent par un sourire involontaire. Une phrase un peu ridicule. Un regard qui dit, on est en train de s'emballer, là. Et tout à coup, la colère se rend compte qu'elle n'a plus de public. Le rire, c'est aussi un code secret. Un langage à nous, une façon de se dire. Je te connais, sans faire de discours. Un mot, un clin d'œil, une imitation, une référence que personne d'autre ne comprend. Et voilà, le monde devient moins lourd. Parce qu'on s'est retrouvé. Je crois que le rire est une preuve d'amour. Parce qu'il demande de la sécurité. On ne rit pas vraiment quand on est en danger. On rit quand on se sent assez en confiance. Pour être un peu ridicule. Pour lâcher le contrôle. Pour se montrer imparfait. Sans craindre d'être méprisé. Alors rire ensemble, c'est dire, je suis bien avec toi. Je peux être moi. Je peux me détendre. Et ça, dans un monde tendu. C'est immense. Le rire est la meilleure alliance. Parce qu'il nourrit ce que le temps attaque. La légèreté, les années, les factures, les responsabilités. Peuvent user la passion. Mais la complicité, si on la protège, peut tenir longtemps. Et la complicité, c'est du rire mis en commun. Je ne veux pas d'un amour qui se prend trop au sérieux.
Je veux un amour solide, oui, mais pas dur. Je veux un amour capable de travailler, de réparer, de construire, et aussi de jouer, car jouer, c'est rester vivant. Alors je te fais cette proposition simple. Quand la vie devient trop lourde, quand la fatigue nous rend secs, quand l'ego veut prendre le volant, cherchons le rire, pas pour nier, pour respirer, et si un jour tout tremble, si les fondations semblent fragiles, je veux qu'on garde au moins ça, notre capacité à rire ensemble. Parce que le rire, mon amour, ce n'est pas une distraction, c'est une colle, une alliance, une preuve que malgré tout, on se choisit encore, avec le cœur léger. 6.3 Vieux jour, jeune cœur. Je nous imagine un jour plus lent, pas triste, pas éteint, juste plus lent, comme une musique qu'on écoute plus pour danser, mais pour sentir chaque note. Je nous imagine avec des mains marquées, des épaules qui se plaignent parfois, des silences plus fréquents, parce qu'on n'a plus besoin de remplir l'air pour exister. Je nous imagine avec des habitudes sages, un café au même endroit, une promenade qui revient toujours, des gestes simples, qui ne cherchent plus à impressionner. Et pourtant, je nous imagine jeunes à l'intérieur. Parce que vieillir, ce n'est pas perdre le cœur, c'est perdre la vitesse. Et je ne veux pas d'un amour qui vieillit comme une fatigue. Je veux un amour qui mûrit, comme une force tranquille. Je veux que nos vieux jours aient encore cette étincelle, celle de se regarder, comme si l'autre était toujours une découverte. Pas une surprise permanente, non, mais un émerveillement conscient, celui qui naît quand on connaît quelqu'un vraiment, et qu'on l'aime encore plus pour ça. Je veux être celui qui te trouve belle, quand le monde ne te le dit plus autant. Pas par politesse, par lucidité, parce que la beauté ne se limite pas à ce qui est lisse. La beauté, c'est la vie qui a traversé. C'est la douceur qui reste malgré les épreuves. C'est le regard qui a appris. C'est la paix dans une présence. Je veux qu'on garde des rituels d'enfants dans nos corps d'adultes, rire pour rien, inventer des bêtises, se chamailler pour jouer, se surprendre avec un mot tendre. Au moment où personne n'attend plus rien. Je veux que notre amour ne devienne pas une administration. Je veux qu'il reste un endroit chaud. Je sais que le temps passe. Je ne suis pas naïf. Il prendra des choses, de la fraîcheur, de l'énergie, des facilités, mais il peut nous laisser ce qu'il y a de plus précieux, la profondeur, car un amour profond ne dépend pas de la jeunesse. Il dépend du soin. Je veux que dans nos vieux jours, on se traite encore avec respect, que nos mots restent propres, que nos excuses restent possibles, que notre tendresse ne devienne pas rare, comme un luxe inutile. Je veux qu'on se touche encore, pas forcément avec la fièvre de la première saison, mais avec cette tendresse confiante, qui dit « Je suis là, je te connais, je te choisis », et si un jour la passion change de forme, qu'elle devienne moins feu d'artifice, et plus braise stable, je veux qu'on s'en réjouisse, parce que la braise, c'est ce qui chauffe longtemps. Je veux que nos vieux jours aient encore des projets, même petits, un livre à lire ensemble, un endroit à revoir, un repas à inventer, un jardin à regarder pousser, un dimanche à ne rien faire, sans culpabilité. Je veux que notre amour reste jeune, par sa curiosité, par sa complicité, par sa capacité à s'émerveiller. Des choses simples. Et si un jour tu te sens moins désiré, moins regardé, moins sûr, je veux être celui qui te rappelle que tu es plus profonde, plus vraie, plus précieuse. Car ce que je veux, au fond, ce n'est pas seulement vieillir avec toi, c'est rester vivant avec toi. Vieux jour, jeune cœur. C'est notre pari, que le temps puisse marquer nos corps, mais qu'il n'éteigne pas notre manière de nous aimer. Et si la jeunesse est un état, alors je la veux là, dans nos regards qui se cherchent encore, dans nos mains qui se retrouvent, dans ce rire qui persiste, dans cette phrase que je veux dire longtemps. Je t'aime, et je t'aime mieux. Chapitre 7, Saint-Valentin. 7.1 Lettre à toi. Mon amour, je t'écris sans décor, sans grand effet, parce que ce que je veux te dire n'a pas besoin d'être embelli. Il est déjà vrai. Il y a des jours où je te regarde, et je me demande comment te dire à quel point tu as changé ma vie, sans que ça ressemble à une phrase toute faite. Alors je vais le dire simplement. Depuis toi, je me sens plus humain, plus calme, plus présent. Tu n'as pas tout réparé en moi, et ce n'est pas ton rôle. Mais tu as fait quelque chose de plus rare. Tu m'as donné envie de prendre soin de moi, de toi, de nous. Tu as rendu la tendresse respectable. Tu as prouvé que la douceur n'est pas une faiblesse, mais une force qui tient la maison debout. Je pense souvent à ce que je te dois, non pas comme une dette, mais comme une gratitude. Je te dois des réveils plus lumineux. Je te dois des soirs plus paisibles. Je te dois cette capacité à ne pas fuir tout ce qui me dépasse. Parce que je sais maintenant que je ne suis pas seul. Je veux te remercier pour les choses que tu fais sans bruit. Ta façon d'écouter, même quand tu es fatigué. Ta façon de rester, même quand ce serait plus facile de t'éloigner. Ta façon de me regarder, comme si j'étais meilleur que mes mauvais jours. Je sais que je ne suis pas toujours parfait,
Je sais que je peux être dur, ou absent, ou trop silencieux. Je sais que mon monde intérieur peut parfois te laisser dehors, sans que je m'en rende compte. Alors je te promets ceci, ici, maintenant. Je veux être un endroit sûr pour toi. Un endroit où tu peux dire la vérité, sans avoir peur d'être puni. Un endroit où tu peux être fragile, sans être jugé. Un endroit où tu peux respirer. Je ne te promets pas une vie lisse. Je te promets une vie loyale. Une vie où je choisis de te comprendre, avant de te contredire. Une vie où je préfère réparer, plutôt que gagner. Je veux continuer à te mériter. Pas au sens où tu serais un trophée. Au sens où l'amour se mérite tous les jours. Par l'attention, par le respect, par la fidélité aux petits gestes. Si tu savais comme j'aime. Nos moments simples. Un repas sans prétention. Un rire inattendu. Une main trouvée dans la nuit. Ces scènes-là sont ma richesse. Elles me disent que le bonheur n'est pas un événement, c'est une manière de vivre. Aujourd'hui, pour la Saint-Valentin, je ne veux pas seulement te dire « je t'aime ». Je veux te dire « je te choisis ». Je te choisis même quand je doute. Je te choisis même quand je suis fatigué. Je te choisis même quand je suis maladroit. Je te choisis parce que tu es toi. Parce que tu es vrai. Parce que tu es cette présence qui ne fait pas de bruit, mais qui transforme tout. Et si un jour tu te demandes si tu comptes autant que tu le mérites, relis cette lettre. Elle ne promet pas la perfection. Elle promet quelque chose de plus solide. Ma volonté de nous, avec tout mon amour, moi. 7.2 Serment de lumière. Je fais ce serment sans théâtre. Sans musique derrière, sans grandes phrases apprises. Je le fais comme on allume une lampe. Dans une pièce où l'on veut vivre. Pour que ce soit clair. Pour que ce soit chaud. Pour que ce soit vrai. Je te fais serment de lumière. Je te fais serment de ne pas t'aimer comme on possède, mais comme on respecte. De ne pas confondre l'amour avec le contrôle. De ne pas appeler jalousie une preuve, quand ce n'est souvent qu'une peur mal habillée. Je te fais serment de te parler avec dignité, même quand je suis en colère, même quand je suis fatigué, même quand je suis contrarié. Je te fais serment de ne pas utiliser mes mots pour te faire mal, car l'amour qui blesse volontairement n'est plus de l'amour, c'est de l'orgueil. Je te fais serment de t'écouter vraiment, pas seulement d'entendre, d'écouter jusqu'au bout, même ce qui me dérange, même ce qui me met face à moi-même. Je te fais serment de ne pas minimiser tes émotions pour me simplifier la vie. Je te fais serment d'être un refuge, pas une tempête, un endroit où tu peux dire « je ne vais pas bien », sans déclencher une défense, un jugement, ou une fuite. Je te fais serment de te protéger quand tu n'es pas là, de parler de toi avec loyauté, de ne pas exposer tes fragilités, pour me soulager, de ne jamais transformer ce que tu me confies en arme dans une dispute. Je te fais serment de faire de nous une équipe, pas deux camps, pas deux orgueils qui s'affrontent, une équipe qui cherche des solutions, qui choisit la paix durable, qui préfère la réparation à la victoire. Je te fais serment de ne pas te demander d'être parfaite pour être aimée. Je te fais serment de ne pas aimer uniquement ta lumière. Je veux aimer aussi tes zones d'ombre, non pour m'y perdre, mais pour t'y tenir la main. Je te fais serment de rester curieux de toi, de ne pas te ranger dans une case, de ne pas croire que je te connais me donne le droit de ne plus te découvrir. Je te fais serment de continuer à te regarder comme quelqu'un d'unique, pas comme une évidence acquise. Je te fais serment de reconnaître mes torts, sans mais, de demander pardon quand je te blesse, de changer quand il le faut. Parce que l'amour n'est pas une déclaration, c'est une discipline douce. Je te fais serment de garder une lumière allumée en moi. Pour toi, une lumière qui dit, tu as ta place, tu es en sécurité, tu peux revenir. Et si un jour la vie devient lourde, si le stress nous rend secs, si les jours nous huent, je te fais serment de ne pas laisser l'obscurité prendre le dessus. Je choisirai la clarté, parler plutôt que punir, comprendre plutôt que supposer, aimer plutôt que gagner. Voilà mon serment. Il ne promet pas un conte de fées. Il promet une lumière tenue, une lumière fidèle, une lumière qui guide. Et si tu acceptes, alors je marcherai avec toi, pas devant, pas derrière, à côté, dans cette lumière que nous ferons ensemble. 7.3 Ce soir, demain, longtemps. Ce soir, je t'aime sans stratégie, sans calcul, sans preuve à fournir. Je t'aime comme on respire quand on rentre enfin chez soi. Avec soulagement, avec gratitude, avec cette sensation simple, que le monde peut se taire un instant. Ce soir, je veux te regarder vraiment. Pas te regarder, vite. Pas te regarder, entre deux choses. Mais te regarder comme on regarde. Ce qui compte. Je veux écouter ta voix. Comme si c'était la seule chose urgente. Je veux te toucher. Comme on dit, merci, sans mots. Ce soir, je n'ai pas besoin d'un grand programme. J'ai besoin de toi, de ta présence, de ce calme vivant, que tu poses sur mon chaos. Demain, je t'aimerai dans la réalité. Dans les horaires, dans les responsabilités, dans les imprévus qui dérangent.
Je t'aimerai quand la vie ne sera pas romantique. Quand l'énergie sera basse. Quand la patience sera courte. Quand on aura 1000 choses à faire. Et peu de temps pour se retrouver. Demain, je veux t'aimer correctement. Pas seulement intensément. Correctement, ça veut dire te respecter quand je suis tendu. Ne pas te parler comme si tu étais un obstacle. Ne pas te punir avec mes silences. Ne pas te faire payer mes journées mal digérées. Demain, je veux t'aimer utilement. En étant fiable. En étant présent. En étant cohérent. En faisant ce que je dis. En tenant mes promesses. Dans les moments où personne ne regarde. Et si demain il y a un conflit, je veux qu'on s'en serve pour grandir. Pas pour se blesser. Qu'on apprenne. Qu'on s'ajuste. Qu'on revienne. Longtemps. Je veux que l'amour devienne une habitude choisie. Pas une flamme qui brûle tout. Et s'éteint de fatigue. Une braise entretenue. Une chaleur stable. Quelque chose qui dure. Parce qu'on en prend soin. Longtemps, je te veux dans mes saisons. Dans mes périodes fortes. Et dans mes périodes fragiles. Dans mes réussites. Et dans mes doutes. Je te veux dans mes décisions. Pas comme une contrainte. Mais comme une évidence. Longtemps, je veux qu'on garde notre complicité. Qu'on rie encore. Qu'on se surprenne encore. Qu'on se parle encore. Avec respect et curiosité. Je veux qu'on ne se traite jamais. Comme, normal. Je veux qu'on se traite. Comme précieux. Longtemps, je veux être un endroit sûr pour toi. Quelqu'un avec qui tu peux être vrai. Quelqu'un qui ne te rétrécit pas. Quelqu'un qui t'aime assez. Pour te laisser grandir. Et si un jour le temps marque nos corps. Qu'il ralentit nos pas. Qu'il change nos envies. Je veux que nos cœurs restent jeunes. Par la tendresse. Par le rire. Par la loyauté. Ce soir, demain, longtemps. Ce ne sont pas 3 promesses séparées. C'est la même promesse. À 3 échelles. Ce soir, je t'aime. Demain, je te choisis. Longtemps, je te respecte. Et s'il ne devait rester qu'une phrase. La plus simple, la plus vraie. Celle qui traverse le temps. Je suis là, avec toi, et je veux que ça dure.